Hello sopi u le naote, dama in kho naman jing u hinam? Kei jong kadam jingin. Tuni hin thusim khat ana ngaikhom kit u hitin. Tunia thusim ina ngai ding u chu ahile, thusim tahtah khat chu ahin, Neinu le Lenboi kilungsetna thusim ahi. Tun athusim langa ana lut kit tau hite. Amasan thumakai neokhat gasei masau hite. Pathen in athilsem lah a apha asah pen le avetnom pen chu mihem asem hi ahin. Hinla athilsem lah a mihem asem hi ana kisih kit in ahi. Hitobang a chun kilungset hinkho jong hi kilungtoh tah le kingailu tah a pasal khat le numei khat in hinkho ahin mankhom teng ule vetnom aumin, deidei aume, hinla khat hung kitah jou louva ahin suhmo teng, akhat joh a dinga chun kisihna asang lheh ji e. Hijeh chun tua khangdong lai kilungsetpi neilou lai ho kicheh thei angai e. Nungah nahi a gollhangin nahin jol teng, thulhuhna nasem masangin nang dinmun kive masan, jinei kingapcha nahi hitam ahiloule khanglai hinkho mangnom nalai nahi ham? Hichu tobang a chun nahin jolpa chu itobang mi, inko hiuvam, jinei vahnom ahidem, nungah gollhang hinkho mangnom nalai ham ti ho hetna kholchil masat angai e. Chule ideidan, ilungtup ho jong seikhoma ima jouse vettoh sel a, chuteng le bou thulhuhna sem ding ahi ti kicheh tah a kahetsa, katohkhasa ahijeh a, khangdong lai hon nakicheh theina diuva kahin seipeh masat u ahi e. Khonung teng kilungset hinkho a nakisih louna diu le lamjang tah a hinkho naman theina diuva ahile tun ima kholchen masatna umlouva ana kilungset, tunia kilungsetna guilhung jou talou le kitepna subulhit jou louva hinglai puldou gentheina tincheng hin toh Lenboi le Neinu hinkho thusim dihtah a achomlam tah in ana sei ute. Akum vang hi kum 30 val achetan, thinglhang khoneocha khat ahin, Lenboi kiti pasal khat ana umin, inko kitup tah le mi khoto thei tah le fel tah ana hiuvin, hinla penpi sopi pasal aneipon, chapa changkhat insung mite adinga akinepnau umsun ana hi in ahi. Ale phat ahung chechen ama jong ahung khanglen tan. Alekhasim jong khut khat in ahin ngatan, leiset khangche dolin jinei phat gollhang pilhing jong ahung hitan ahi. Alangkhatna Neinu te inko hi anu le apa chule anaote toh inko lhom, small family ana hin, aneo apat school khat akho u toh kilometer 2 vel a gamla khat na ana kaijin, phat che dungjuiyin ahung khanglen in class 9 ahin simtan. Khosung houbung sunga jong thanom tah chun ahung kimangchan. Khanglai lah le Sunday school hoa jong sinthei tah khat ahin ahi. Phat achal jingin mi vet din nungah mel ahin putan. Love letter jong amu japjap tan, hinla ama hin dongma nei ding lungin ana gel naipon. Loi le gol numei hihen, pasal hijongle kicham tah a kivop kipolkhom hi alungtup le adei ana hin ahi. Kei numei kahin, numei tobou kakiloi ding ati chompon, aclassmate jouse agol ngaisoh keiyin ahi. Chujongle apa hi nam lamkai le houbunga jong lamkai khat ana hijeh in apan hitin ana hil ji e, Boi, nalekha phaten kisimin lang, mi khat nahi got tei ding, dongma nei jinei ti ho hi akikhel thei pon. Aphat ahi teng Pathen mina houdan thenga najinei ding ahi. Pathen in pha asah phat phat le aman hin gong nante, nangin vang lekha bou boipeh in ana tipeh ji e. Chutia lekha asim jing lai a chun Lenboi kiti ama sanga kum 6 langa upa jo khat hin ahin jol kit tan, hinla dongma kanei nom poi ana tipeh kit in, Hiti chun ni le lha tampi ache jouvin jong asanpeh thei deh poi. Hinla amapa hin phat atamjo a chun a school gate koma hin nilhah lang le ana ngah jin, akho u lhun tokah gei in aga jui jingin ahi. Alangkhat a Neinu hi aloi le paite ho masanga chun jachat um le tijat nan adim jin, ahinkho man asuboi lheh jingin ahi. Hitia lunggenthei tah le lungboi tah a aum jing lai a chun nikhat hi akhosung uva function khat ahung um tan. Neinu jong loi le pai ho toh gajaovin nungah gollhang lengkhom ho, chadon ding ho dom dinga chun apang tan ahile, mipi jong atam lheh in lengkhom jong anom lheh in ahi. Alangkhat a Lenboi jong aloi ho toh ahung uvin, hinlah hall sunga lengkhom ho lah jao talouva chun polanga aum uvin, Neinu ahung doh ding chu ana chang lhih tauvin ahi. Chomkhat jouvin chakhon ima ho sopma ache ahung ngai tahbeh tan ahile, ama jong ahung pot tan ahi. Hichun Lenboi le aloi ho jong chun ahin mu tauvin, guhthim a chun anung chu ahin thim jui tauve. Tui umna chu lam 20 vel a kigamla ahi e, kikhopna mun tokah chu. Hiti chun chomkhat jou mipi umna akhel jep phat na chun apuidoh paipai uvin, mun ong khat na ato uvin, hitin asei tai. Ka lungsetna neisanpeh lou ding le ka lhadoh lou diu nahitai, tin aloi ho toh achuti tou den tauvin, lungdon aum lheh tan ahi. Neinu jong atija mama jing tan, guhthim thimin alhi akithih jin, ipi asei vangin alhadoh chom tapouvin, lungdon lungjin in akhu den tai. Chutia jan thim noiya sot thim tah ahin den phat uva chun, jan hung sotna min ahin hetdoh ding tijat man a chun, Hengi ana ti kha tan ahile, ana ana chun ahin lhadoh tauve. Mihing kibolna ding vang dei aum hih beh jing e. Na sopi khat min hiti chun bol le iti nagel dem? Chuin phat hung che chen Lenboi in kilungsetna lekhathot ahin thot pan tan ahile, Neinu chu alung akidang lheh jingin, hitia ka um le akingai kiti ho chu kahidoh hun tahbeh ding ahin, mihon ahin hetdoh masang tei ahi, kikhenna thu seipeh doh a, navahsel a um ding dan agel pan tan. Kilungsetpi a dongma nei ga hi ding chu Neinu in agel thei pon, asang thei deh mong mong pon ahi. Nikhat hi hiti hin a reply tai. He o, lungset tah in nei hethem in lang, ka lekha sim jong alah lo in, kilungset hinkho mang dingin jong ka chapang lai in, hijeh chun nei lungsetna nahile nahin lungset ding adang kihol mai tan, tin aseipeh tai. Ahinlah Lenboi in vang, naseisa tukah a ibola nakhel got jing ham, hithei ponte, ka lungsetna neisanpeh hita lou ham? Hiti maimai ding bou kati poi kin, kaji ding, kakichenpi ding kati nahi e, tin apangchah kheh tan. Tui kibo lhasa nalo kit ngai em, atipeh joh ji tan ahi. Chuin phat hung che chen ni le lha kihe in, Lenboi thusei le umchan ho alungin agelgel jing ji tan. Akah le alungset jin, akah le aupat tah toh akibahpi kihol nante ati jin, hiti chun sun le jan in alung ol thei tapon, guhthim in koima hetpeh louva chun alung agenthei lheh jing tan ahi. Aloi ho komin la aseidoh ngam pon, nitin hinkho chu kingaitona in amang jing tan. Thulhuhna chu la hahsa asa lheh jingin ahi. Hitia phat sot tah hinkho aman jing lai a chun Lenboi hi ama sanga hatah a upa jo, pilhing jo ahi jeh chun ajol thim in alhem jou lheh jingin, hijeh chun Neinu in jong ajo jona in ahinkho a dinga alungset masapen dinga chun ahin kisan in ahung kigel lha tan ahi. Hiti chun kilungset hinkho ahin mang pan lhon tan ahi. Phat ache chen ahile ginjat sang a chun ahung kilungset lheh tauvin, akingaina hun jong ahung det cheh cheh tan, nikhat nini jing jong love letter akithot khel kha lhon tapon, kilungset tah chun kum khat val lang lungset hinkho ahin mang lhon tan. Hiti chun Neinu in jong alungthim pumpi kingapnan aneitan, alunggel akipana, alhasetna ima jouse lhutnan aneijin, akinepna ama bou ahitai. Lenboi jong hin Neinu koma hin hitin aseijin, Boi, min ipi eisei u jongle lungdet tah in pang jing hite o Boi, tin phat tamjoh in ana lhamon jin, ikilungsetna hun, imolso hun tokah a hahsatna le eisuboi ding tam jongle, eini ikihoutoh hun tokah in thulamleng ho ima ana tahsan hih beh in o, tin aseipeh ji e. Chule gelmil ni kaneilou kalungset pen nang bou nahin, kei ngai banga neingai le phat khat teng kitepna imolso tei hun ding ahi o, tin alungset tah Neinu toh akihoulim ji lhonin ahi. San akhonung athipin mihemin akam athipi ji e, tin Lenboi hin kitepna ana bol jin ahi. Athutep sem ji lhon hi guilhung mong ding hinam ana veu hite. Hitia lungset hinkho aman jing hun lai a chun ipi thu hung um tam? Kinepna khel a vangset umtah in Lenboi hin accident khat ahin toh in, suhset ahin nei kha tan, hinlah japi mai a kiphondoh a thupha choi ngam louva chun guhthim a chun akisel jo tan, agenthei lheh jingin ahi. Hitia Lenboi hinkho hahsa tah a aman jing lai a chun alunggel a khol gamla tah khat a jam banga kakisel ding lungthim ahin gong tan ahile, che dingin ahung um tan. Hiche phat a chun Neinu koma letter athot in thil umdan ho phaten ahilin hitin asei tai. Chelou thei kahi tapoi Boi. Neimu nom le jing jingkah pung 7 le na school gate koma neina ngai in atin ati tan ahi. Chuphat in Neinu akingaiton, genthei tah a kalungset doh tua hiti ding bep tin lhase tah a chun akap jing tan ahi. Chuin jingkho ahung vah in ahile kino tah chun bu neh chachai a chun uniform akivon loi in a school bag toh school lang jon a chun alhai tan. Lamkim aphah a pung agah vet le pung 8 makhai ana hitan. Lungthim kap pumpum a kino tah chun alungset pa ache kon mel mu tei ding agon alangkhat na Lenboi alungset mel mu ding nom a ngah chun ahung vaigei behseh phat a chun angah doh jou tapon. Ajotna ding mun jing jong helouva chun ana kipan doh tan. Lunggel sang lheh inte. Alangkhat na Neinu ahung lhun lhun a chun aloinu in ana sei in, injo jep cha a chun aloi ho toh ana che tai tin aseipeh in, ajotna lang chu agah vet uleh Lenboi chu gal gamla tah a nisa lhum gah kiveh a, alhum mang kimu bang a khun alhum kon cha bou aga mu man tan ahile, seithei louva chun lungthim natna le mitlhin achop tan ahi. Ichen gei in ana tadem alungset pen kamcheng khat jing cha a jong vailhah man talouva aum jing chu itin ahahsa tadem. Chu nikho chun nilhum a chun classroom sunga guhthim a chun alhisoh den tai. Hiti chun sun tin jan tin lunghel puldou nan phat ahin mang tan ahi. Pathen thilgon dungjuiyin phat tui bang lung jingin kum le lha jong akihei hei jin, nikho aja asem ache jou nung le kinep phat lou nungin Lenboi jong ahung kile kit tan, Neinu jong kipah le thanom tah a chun hinkho mang tante tin kinem tah le angai tah mel mu ding alel tah chun pungkah nidan asimsim jing tan, hinlah nikho jong ahung chal be kit tan ahile aginchat lou lang tah chun aloipan lunggel khat ahin nei tan. Aphat phat lou gel louvin kichenpi ding lung ahin ngaito jing tan ahile Neinu hi ani vei channa dingin alungthim asuna lheh jing kit tan. Chutia nu le pate le Pathen hetpehna jaolouva athilgon chu akinepna toh akibang tapon, lunggu in akilhaset lheh jing tan ahi. Lenboi chun la athusei akhel tapon, guhthima kijam dinga chun ajoljol jing tan. Chuphat in hitin adonbut in asei tai, He o, na inkote hin sol in lang, kapaten pha asah le amaho thuthu himai hen atipeh tai. Hinlah amani hi denomination kibang lou ahi hon kit jeh in, a insung mite lunggel dan ahung kitoh thei tapon, ahahsa lheh jing tai. Apasal langten keiho chena dan a bol ding ati leu, anumei langten keiho dan ijui diu ahi tin akikaimat thei tapouvin, boina meipi ajing pan tan, kikhen ding la adat thei lhon pon, thulhuhna aum thei tapon, lunggel cholngah thei louva chun lunggenthei tah chun aum lhon tai. Alangkhat a Lenboi la jinei phat kum upa tah ahitah jeh a chun a insung miten sun le jan a chun jinei dinga chun anono jing tauvin, neinu pa ten la alung u ahei thei deh pouvin, alangkhat a te jong chutima hitobang a phat aman jing lai uva chun, phulou helouva chun Lenboi chu apaten nungah dang khat ana puilut peh tauve ti thu ahin jetan, neinu lunggel ding, seijou thei ding le lhamon thei ding vannoi a mihem um ponte, iti ana tadem seithei louva chun, na asa behseh jingin, bol ding sei ding helouva chun lupna chunga alhailut in, pon akikhukhum den tai. Kathi ding ham, kahin nalai ding ham tin akilhempi jou mong mong tapoi. Hiti chun neinu in leiset hinkho a dinga alungset masapen akinepna le alunggel pumpi kingahna a anei alungset Lenboi chun akitepna hun ana sutan tan ahi. Hitia Lenboi in adalhah nung a chun jahcha akisan, hingpul dou toh mi mai jing jong amu ngam ji tapoi. Ajeh chu amani kilungset hi akim avel a lhangsung mi koima ahelou aumpon, koiman hiti jing din jong atahsan pouve. Ajeh chu amani hi lhakhat lhani hilouvin akum akum a ana kilungset, ana kingai hun ahitan ahi. Hijeh chun Lenboi in adalhah jouva pat a chun gollhang thusei kiti mong mong atahsan thei tapon, adei angai aum a, lungsetna thu asei teng u jongle ama dingin alhasetna le apuldouna akibelap be ji e. Chukit le hitia lunggenthei hinkho aman jing tah jeh chun athemjilna lang jong ahung lhasam tan. Class 10 exam a ahung lolhing jou tapon hinla, apa kinepna asuhbulhit nom jeh in lunglha louva chun pan ahin la thah in, ani vei channan vang ahung lolhing tan. Loi le pai thah thah jong ahin kisemin college ho ahung kai tan ahi. Hiti chun phat hung che chen ahile kum 4 kum 5 lang ana val tan hinla, khatvei beh jong akinung mu lhon tapon ahi. Lenboi in ji anei jou nung a chun neinu jong Pathen mapuina jal in ahung jinei tan hinla, Pathen vangbohna chanu chapa anei jou nung in jong akimil thei deh nai lhon pon, mei-am pon kikhukhum tobang bep hinkho chu achal jingin, hiti chun tahmel kimuna um hih jongle leiset khantou toh kilhonin phone a kon ahung kiholdoh kit lhon tan. Phat lemchang hoa akihou hou ji lhonin hitin ahin dong tai, Boi, nei ngai nalai em, nadam jing hinam, phat chesa ho nangai ji em, tin ahin dongin ahile amanun jong, kangai nge hih ding ham, nang kangaina jong ipin ahung lah mang thei ding ham, kathi tokah a ding ahitai, tin adonbut in, chule hiche keu chu hilouva chun nikhat jong chu hitin ahin sei tai, Lenboi in, Boi, kasuhkhelna, kathemmona nei ngaidam teitei inlang, kavangphatna din nakamcheng tah in nei vailhah in, tin athum tan ahile neinu jong akigelin, henge he u, phat khat laijin kakhankho ding gel louvin, kalhilonna ding le lungset khaogui napaltan ta jongle chun, thinlai changsa, lunglai veisa, iti hamset kalo thei ding ham, kahin ngaidam e, iba kalo ding ham, damselin hung vangphan lang. Damselin hung vangphan lang, nangkoi toh chanu chapa hi nei tan, tin availhah tai. Ahinlah gentheina vang asang cheh cheh jing kit tan ahi. Ajeh chu akahlhuna thopal nasatah um ahitah jeh chun, lhangphong a lah kihou ngam lhon pon, agenthei mama jing lhon e. Kihou theina phat anei lhon teng phone akoi thei ji lhon tapon, aumna cheh lhona lhahna thu seinom joh sang aum ji lhon pon, hitin asei ji lhon e, Van ilhun tengle vang kikhen tapoi te ong, tin akilhamon ji lhonin, abang kah le melhet louna gam a che a jamang jing ding hitam ti chan gei jong lunggel anei ji lhon e. Hinlah hiche jong chu ji le cha nei nunga ahithei ding thil ahi kit pon, lunggel vang sang lheh inte. Nikhat hi Lenboi in jan thip lang tah hin ahin call kit tan, hitin asei kit tai. Kei vang kakhang jou mongmong tapoi, kahin ngai val e, ahin ti kit tan ahile, Neinu jong sei ding hilouva chun guhthim a chun alhiso kit tai. Chomkhat jouva chun ama le ama ahung kilhem beh in asei tai. Ken jong kan ngailou nahisah ham, thip jing tan tin lungtah kisa tah chun agah sen in ahi. Tahmel a kum 10 val lang kikhen lhun ahitah vangin lunglai gil sunga vang ahing jingin amol thei poi. Hiti chun phat khat, phat khat le akihou jing ji lhun in, achaichainan kimuto di ahung kihou lha lhun tan ahile chomlouva chun aphat thip ni hun ahung lhung tan, Lenboi jong Neinu te in jonin ahung tan ahile, akigamlat jeh a chun nilhah khojin konin aga lhung bep e. Neinu in jong bu le meh tuitah chun ana honpeh in, insung mite ho toh chun nilhah bu ana khom uvin, jan imut phat tokah akihoulim khom un. Amani kah thu vang ima sei ging ahipoi. Jan khat akicholin ajingin, kilhalel tah chun akikhen tauve. Kingai lheh jongleu kinungle lou thei ahitapon. Kikhenna ni chu asoh kit tan ahi. Chea pat a chun alhangaina le alunghelna themkhat aphadomin hinla, sengol ngai lungset masa mil ni ding nikho vang leiset chunga um deh ponte. Ipu ipa ten ana sei jiu, gulchuh khalou hon gulgu nat dan ahepoi kiti bangin, dongma ngaitah lungset tah toh kikhen anat dan, athoh hahsat dan hi tepe ding umlou, adamna ding lou jong aumlou ahivanga thina chen eilhut thei natna khohtah khat ahi kit e. Ahikhalou ho hilchet ding dan jong aumpon ahi. Hiche thusim hi kum 30 lang che ahitan. Tuni chen geiya jong milmang mo le lungsung natna a apang jing nalai ahin, lungtup amolso hon joulou hi koi suhmo ahidem, ipi pen chun ahin suhkhen ham? Chubanga kilungset le kingai teni chu nu le pa, loi le gol chule khangthah te hon kicheh theinan mang taute. Thi puldou sangin hinglai puldou anai kiti chu adih mongmong in, thilbai ahi hih beh e, ti jong achainan kan phongdoh kit e. Thusim chu thusim tahbeh ahin, thusim hi ingainom le lungset tah in like, share, subscribe eina bolcheh peh kit diuvin kahung tao kit in ahi. Aban ana ngah jing u hite.